Huriana pala go mpela go lockdown e nontsitse huriana wa jala sa wa re nna wena re dikwete he kana ka mantswa mangwe mona ra gore na lo are maplanka wa itse nna ke le shathara ke le shathara yone shathare mo ya no ra gore na lo are mashathara he o ngwana monna o ngwana ga o iso gore go ha o iso le kana o santse le monnye o ka e monono gona mo wena o ka e monono mone na ke nonile o manoni ke manoni okho a bona wena shi ka nta ga bone khakala o tlhoka respect slender bo monna boy slender o tlhoka respect ba ke na sepele pato maikutlo mo ya ke a ikitse gore ke a boitshega e ka bro go ba suspend to go fasa monna o di kile bontsentse dinga bodi ngwa ga ngwa kile ka re ka tapola ka matapola ya nna ya pa ke go ela tsenge tshwamona mabane ke tsena mo sekolo wena bo re ke sale mora go tsene yana go le tlonto kwa nna ke bua go ditiner bo re mo ka bole nna ke no ke re ka wa ru jang nna ke no nne askis ke a phophoma o maphopho o bona kae le bela di tsebetsana o re ka re ya go ya no itse be di di supa mono la tlhamela kwa o mo ke timpulile o e shaga be ruga are mono are bona ke tsebeka no ba tsanye to ba to chargera pin ya tsesa why a ke wena mono no wa ba tua he mono ora ya malas o re ga wa ke ba go tubi nna ke dita wa ro ba tua ka e mona gone ana mona di ditsa ka tsotle ka bo 50 di go tlhegile wa ukwa ga o bone di boroso tse ga o di bone di ditsa ka tsotle ka bo 50 di go tlhegile a kwa mpolele e sala ka re tsena ke itumile ga ka monna ke itumile ka 550 ke itumang mo wa ukwa sone bothata bo feti lona mo slender le tshega ka o feti wena nna ke feki monna a re feki motho a re feki tsala o bua gore wa itoma o feki wengwe sa la go ba ipatalo wane tsala o bua mala ga sena walla a ke le dilo tsa batla go dirisa o di dirisa a batla go la o di dirisa le be di betse o lela bo feki ke lela bo kwe le mo feki ya bo feki a kwa e khona tswa mo go yone monna ya bo feki tswaela mo gona a kwa e khona ngwana wa ukwa